Helo, siwr i chi? Gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Rhys yma to, a heddi ni'n mynd i wneud sesiwn fach dwdlo ar y thema Dyn Eira. Felly, mae fe'n mynd i fwy na lai fod yn Dyn Eira yn dod lawr y dudalen. Mae croeso chi droi'r dudalen ffordd arall os oes well chi, ac os mae fe'n un talach yn hytrach nag un sy'n mynd o draws. Bydd gyda ni Dyn Eira gyda heter i ben. Mae'r geiriau Dyn Eira Ydw yn mynd i fynd trwy gorff y Dyn Eira, gan ddechrau reit ar y top yn yr het, a wedyn ni'n mynd i wneud sgwaren neu petriol bach yn y cefndir a cael cwpl o bli eira yn cwmpo lawr hefyd. Felly, ni'n mynd i ddechrau mor uchel a ewn ni, felly ni'n mynd i ddechrau gyda'r het ar y top. Does dim rhaid i chi i boeni uwch ben hwnna, does dim byd arall yn mynd i fynd yn uwch na hwnna. Wedyn, ni'n mynd i fod yn dod am lawr, gorffen i hete. Wedyn, ni'n mynd i ddechrau i bennau. Ni'n gadael bwlch bach, a wedyn i ni'n dod o gwmpas ffordd na. Felly mae eisiau gadael bwlch bach fyna ar gyfer y trwyn. Dyw'r trwyn ddim yn mynd i fynd mewn gormod. Mae'n mynd i fynd mewn rhywbeth fel yna, a wedyn fe allwch chi ddod a mas, lan i chi pa mor bell mas i chi moyn mynd, a nôl mewn. Unrhyw beth i chi ddim wedi gwneud yn gallwch chi gau i ffwrdd ffordd na os yw'ch bwlch chi yn rhy fawr. Wedyn, ni'n mynd i fynd am gylch arall. Fel yna. Does dim rhaid bod e'n berffaith, peidiwch poeni. A wedyn, ni'n mynd i fynd am un arall. Fel yna, ond dwi ddim yn cael y gwaelod fel hyn, achos fel hyn mae gyda ni llinell wibli wobli ar gyfer yr eira ar y gwaelod. Fel bod ni rhywbeth fel yna. Felly, does dim byd yn mynd i fynd yn uwch, does dim byd yn mynd i fynd yn is na hwnna, a chi'n gallu gweld ar y dechrau pam nes i weid, os chi eisiau troi'r dudalen, mae croeso i chi, ond fel chi'n gallu gweld, mae fe'n edrych yn iawn ar ei ochr hefyd. Reit, nesa, ni'n mynd i fod yn rhoi ein sgwar neu'n petriol ni mewn. Felly, dwi'n mynd i fynd, dwi'n credu, just uwch ben y trwyn, fi'n credu ai. So, dwi'n mynd i fynd tua myna. A wedyn dod mas o beth tebyg yr ochr arall. Os oes pensil y pren mesur gyda chi yn amlwg, cerwch amdani. Yn y linell i mynd i fod ychydig bach yn fwy cam, dwi'n credu. Wedyn, dwi'n mynd i fynd ar draws. A mae hwnna'n mynd i ddod tua fyna, a wedyn mi dda fi lawr yr ochr arall hefyd. Felly dwi'n weddol hapus da hwnna. Felly gallai sythu hwn ychydig bach. Ond fel wedys i, pensil y premesur bob tro i wneud y boxes. Os oes i'n dychu, os nag oes i'n dychu, dyw e ddim yn ei gwaniaeth. Sym hyd yn oed rhaid iddyn nhw fod yn fox. Does dim byd yn bod ar rhoi rhywbeth o gwmwl neu be bynnag, neu siap wibli bobli mynd o gwmpas. Reit, mae eisiau breichiau yna fe. Mae'r breichiau mynd i fynd yn ffordd yr geiriau os ni'n mynd i roi y breichiau'n dod am mewn. Felly mae'r breichiau, ni eisiau y Dyn Eira yma i fwynhau ei hunan, neu o leia edrych i fod yn fwynhau ei hunan. Felly ni'n mynd i fynd i fyny, a mas o'r bocs yr ochr yna, a wedyn tua'r un uchder ar yr ochr arall. Ni'n mynd i fynd yr un peth. Os dim rhaid i chi liwo rhain nawr, mae jyst digwydd bod 'da fi pen D. Os i chi eisiau gwneud hwn mewn pen D'n hwyrach mlaen, a jyst rhoi mewn pensil nawr, mae hwnna'n iawn, neu gallwch chi fod yn lliwio nhw mewn gyda pensil lliw D nes mlaen. Neu brown os hoffech chi, os brigau bydden nhw'n siŵr o fod yn diwedd. Iawn ten, felly, mae gyda ni hwnna hyd yn hyn. Cam nesa, dwi yn mynd i roi un sgarff eich mewn. Mae'r sgarff yn mynd i fynd ar draws ffordd na. Dyn ni ddim eisiau fe fynd yn rhy mewn siap sy'n bach yn rhy lletwyth ar gyfer rhoi geiriau mewn. Felly, be ni'n mynd i wneud nesaf yw tua yn y canol gwneud rhywbeth fel yna. Sy'n golygu bydd bocs dych chi fan hyn, bydd bocs o dan fan hyn, a bydd lle chi'n neud bocs fyna ar y diwedd. Felly peidiwch roi yn rhy agos i'r ochr,
a peidiwch dod fynd lawr yn rhy bell, iawn? Does dim geiriau mynd i fynd yn y sgarff, felly mae croeso i chi wneud streipiau, neu os chi eisiau wneud rhyw linell, rhyw batrwm smotiog, neu be bynnag, mae croeso i chi. A wedyn, y peth ola ar y Dyn Eira unan ar wahân i'r geiriau yw ni'n mynd i roi 2 fotwm fyna. Mae llythyren yn mynd i fynd ar y gwaelod, ond wneith rheina ddim amharu ar y rhan yna. Reit te, nesaf, ni'n mynd i allu rhoi ychydig o eira mewn yn y cefndir. So, jyst rhowch i'ch cylchoedd o blu eira ble bynnag i chi moyn. Gwasgarwch nhw mas ychydig bach, rhai ohonyn nhw yn rhywbeth o cuddio tu ôl y Dyn Eira hefyd. Dyna ni, weddol hapus dy hwnna. Jyst bod gyda chi nhw dros y lle i gyd chi'n iawn. Mae fe jyst yn ychwanegu chydig bach o ddiddordeb yn hytrach na bod ni sgwarin neu betrial plaen yn y cefn. Reit te, amser i roi'r geiriau mewn. Felly, dyn sy'n mynd i fynd yn yr het. Felly, mae eisiau 2 linell i wneud 3 bocs. Draw a lan ar y top. A bocs. Wedyn, so petrial bach yn dod lawr o'r top yn y canol, a un yn mynd o draws, a newch chi siŵr bod y un sy'n mynd o draws ddim yn mynd o holl ffordd draw, mae eisiau fe stopo dan y linell yma. A wedyn yn linell bach yn mynd lan fel yna. Felly dyna dyn. Nesa, eira. Felly mae lle dyn ni'n gwneud bocs bach fyna, uwch ben y trwyn. Wedyn, torri'n hanner. A wedyn, lan a draw ar gyfer wneud yra. Mae hwnna'n gwneud bocs arall. Felly, i wneud yr E, jyst 2 linell bach mewn fyna. I wneud yr E-dot, gallwch chi wneud jyst wneud linell mewn o draws, neu os ys welltych chi wneud E-dot prif lythyren, gallwch chi wneud rhywbeth fel yna. Yr yn iawn fel ma fe, a wedyn A, llinell y dot. Ydw, fel fan hyn nawr dan gwaelod y sgarff, ni eisiau rhoi yn bocs ni mewn. Felly ydw, so mae eisiau Y yn y bocs cyntaf. Dy yn y bocs bach sydd dan y sgarff. A wedyn W, 2 linell yn dod lawr. Triongl yn pwyntio lan. Ydw. A wedyn E-dot prif lythyren ar y gwaelod. Nes i weid bydd y botymau yna ddim yn tynnu ffwrdd ohono fe. Felly ni eisiau nhw i fod yn ddau sy'n weddol o debyg o ran maint, a maen nhw'n cyfateb gobeithio o ran lefel. Felly top llinell yn cyfateb i'r top, gwaelod yn cyfateb i'r gwaelod. Lan ychydig bach mwy o'r ochr yma yn gyrru. Ni, dweddol hapus o hwnna. Un peth gallech chi wneud os ych chi yn glyfyrtu hwnt yw gallwch chi ddefnyddio botwm arall fel rhan y dy. Felly y dot, gallai hwnna fod y rhannau, ond mae hwnna'n mynd i orfod ffitio mewn yn daclus hefyd. Felly
Dwi'n gadael un fi fyna, dwi ddim yn mynd i risgo fe. Cam nesaf yw lliwio. A dyna ni, dyna'n Dyn Eira I. Lot house train felly, achos bod gyda ni lot o eira sy'n meddwl bod lot o wyn yn mynd i orfod aros. A mae hwnna fwy o reswm wedyn ni drio wneud yn siŵr bod gyda ni gymaint o liwiau yn llanw yr rhannau yna sy'n angen lliw. Wedyn ni'n neud siŵr bod y gwyn yn sefyll mas. Felly, un o'r pethau mwyaf pwysig i fod yn ofalus yw beidio lliwio gyda di yn rhy galed. Dwi wedi mynd yn fwy caled gyda rhywun yr het gan bod dim llythrenau yna. Ond os wasgwch chi'n rhy galed ar y rhan uchaf yna, bydd y dyn yn diflannu. A wedyn, bydd yn byd yn neud synwyr. Felly, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Fi'n disgwyl mlaen I weld chi to. A welai chi yn y dŵdl nesaf.